Grasias a todos. Me yamo Oriana Algazi, so franko-meksikana i so eleva de komunikasion vizuala i disenyo en Paris. Mis avot vienen de Konstantinopla e Izmir, i este anyo kije tornar a mis raizes, por lo kualo empesi a ambezarme ladino en djenayo. Me akodro ke kuando me adjunti al grupo, Beni me mando una foto de mi nombre eskrito en solitreo, i lo ke pishin pishin pensi fue: "Ma esto es arte". Mi inspirasion para la ovra fue la fraza de Dante Alighieri, ke tradusido al ladino dize: "El amor ke mueve el sol i las otras estreyas". Keria reprezentar el amor divino del Dio. I avlando de amor ke aze mirakulos, es grasias al amor ke tiene Beni por su lengua i por el solitreo ke ay un grupo ande ainda se eskrive este ermozo alfabeto de muestros avot. Para mi fue un gran kavod tomar parte en este konkurso. Unos mezes atras yo no savia nada del solitreo i agora esto aki. I por mor de esto, kero rengrasiar a Beni de todo korason por todo lo ke me esta ambezando i transmitiendo. Mersi muy, muy muncho, Beni. Vate al atadijo ke metimos debasho del filmo i melda enteramente de baldes Ladino on the Internet, Sefarad 4.